Dokmoka Kiri Rongphar arong amekar Longbiram Ronghang lapen Moina Phangchopi atum asopo Monus Ronghang arta 13 aphan ape apo adon arap atum kachiri along nangcherapdunvek tha pusi kachiningri pon. Dokmoka Police Station keparlo Dokmoka Kiri Rongphar arong amekar Longbiram Ronghang lapen Moina Phangchopi atum asopo Monus Ronghang arta 13 kedamtang Phre niphai 15 arni hem pen konane barjoi pen puthot hem nangcheleledet ajok apai apo adon arap atum do thekthe, sang thekthe, cho thekthe, jun thekthe si mekkri meklang pen bangso oso aphan kachiri. Labangso oso aphan kiri pen kepalongji aphan solangdo Karbi Anglong arat atum ta nangcherapdunvek tha pusi apai apo lapen adon arap atum ahin pen kachiningri alamthe chepaklang pon. Athe bangso oso alam ta ningje thekthe lapen ano ta asap ingthongchet puta than pon. Lasi bangso oso aphan ke theklong abang aling sitame 9365756054 lapen 7099533401 anumber along birta kepiji aphan ape apo lapen adon arap atum chiningri pon. Aphrang barikha ahut kosonson tong mathane lapen korte te damruk ahut ephoi dolo. Lake laso ajo long loklo, laso ahut abang mate la korte te damruk an hem si dam pulo along kaprek damrong. Amat bang thekdun lok amat khangdun ranti lo. Nang birta amat chelong doklo. Inutvet ma laso oso kebar hem pen? Non ke kebar ke dak pen ke inutvet si kebar. Anke ano ta heloving amat chechinidedetlo jo. Tuve ta vangvedetlo. Tuve ta vangve, pini anta vangvedetlo jo. Kapi apo ke amekkri yang thangthunglo lasi. Pini ke kopi apotsi hem pen kebar ik? Kebar ke nelitum ta chechinine, hajira dunruklo. Pini pu kejui dam pu ma mate? Lasonsi mathane, mathane hem dam pu tong mathane ke adon arap hem ta cheleledet amat. Kematha dam bidi jut hem pen koklo. Pini kangchek lason ave, hem lapuson do ma? Ave bok. Hem pen ta he. Ajat abheyar ta ave. Mane hala soket bung plang tong alang achiphere tong damtap damphroret ma puchot an avelo. Tame kangchek kether lapuson ke ave di? Api apo ta bang ave, nelitum ta neli bang ave, aphi si damjuilo. Anerlo ma kedam? Anerlo. Tumi ila 1 baji alom, 2 baji alom si dak pen hem pen kebar bon. Nelitum ta chechinidetlo ke tuve kam suti det kechevang ke avedetlo. Amat ke tuve ingtingpiklo ho, Dokmoka alom ta chiri damlo, chetheklongdetlo. Arve hamdet apor ko-an apor ne apor chechinidetlo don atum. Lasi nahok le dos tame. Laso oso alam ta ave, aki ta ave, ano ta heloving. Nahok le dos tame nangtum theklong pulo tangte laso along nanglo tha pu alam lo mane nangchingki pira ne thondun kok tha puti don atum. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.